Welcome back, Naga manu khan. VAC Voice Against Corruption la channel de. Moi Thonka Brahman. Aji RTI, Right to Information Act opor de apni khan ke sharing dibo karne aha laga ase. Request kuri ase, last tak sabi, comments koribi. Ajikali Nagaland ke sai ja time de kun dhun manu hoi ase, besi dhun hoi ase. Kun dukhia manu ase, etia khabole bi napai kena thaki ase. Aru ketia department laga head ase, government employees khan ke sai ase koile toh public khan bi ekta shock hua bi thake. Kunba peon ase, huru muru, fourth grade laga ase, hoile bi property sa time toh lakhs lakhs, crore crore laga. Government servant ase, property toh crore crore laga. Ena khan bi Nagaland te bishi dikhi thake. Kot pra paise moi khan najane. Salary kiman khai ase moi khan toh jane. Hoile iman property kot pra banai ase moi khan najane. Alag state nishina Nagaland ke toh eneka dangor dangor builder khan, dangor dangor na import export kuri kena, nohole ekdam factory khuli kena eneka poisa kama manu toh kun bi nai, moi khan sob jane. Hoile bi iman property kamai ase, iman ghor dangor kuri ase, kot pra kamai ase, sob manu question ase. Bosti manu la complain ajikali bi moi ke bi hodai phone kuri na bi kunba toh kandi kandi na bi koi. Bosti ke aha development etu la opor te confusion, kun pra khai dia ase, kile kura nai koina. Ajikali viral, recently moi hodai koi thaka PMAYG la opor te bi poisa aise, deduction kuri ase. Kun pra kuri ase, najane. Job card laga koi ase, MNREGA, MGNREGA laga. Kunba ke toh poisa pa nai, etia tak pa nai. Paise koile bi kunba ke 500, 1000, 2000 sal te khotom hoi jai. Kot jai? Eku najane. Naga manu khan, likha pura manu khan bishi ase. Public khan bi bishi tai khan ke expect kore. Likha pura manu, nutun manu, tai pra toh bhal kam kuribo nai koina. Hoile bi tai bi ketia chair te bohile, tai bi ketia kam paise koile toh mukh bon hoi jai. Kile dangor power, etu ke moi sob hui howa pra. Moi ke transfer kuri dibo naki, moi ke kiba kuri dibo naki koina, voice toh nakore. Public khan bosti te rasta banabole ahi ase, khushi toh pai ase. Hoile bi ek saal bi nohoi kena biya hoi ase. Kiman poisa laga scheme ase, kiman poisa toka laga project ase, etu scheme toh ki laga ase, eku najane. Public khan etu najana pra kunba manu khan koi, tai khan etia khabole dibi, bosti la public leaders khan, government official khan khabole dibi, tai khan pet phota hobole dibi, opor wala pra jani ase. Tai khan bi biya bimar thuri kena dikhibo. Tai la family ke bi na hobo. Tai la bacha pakra hoina dikhibo. Ki ki hobo? Moi khan curse kuri public. Moi khan eku najana pra. Being a Christian, moi bi Christian manu ase. Ekdam wrong. Aru kunba public khan, moi tu etu opor te bosti leaders khan ke bi huti saise. Kunba manu ke bi huti saise. Hoile bi moi ke modot kuribole nai. Public la awaz ke modot kuribole manu kun bi nai. Moi bi gunda hobo. Sida sidi kobo, moi bi underground jabo. Tai khan ke paresan kuribo, tai khan ke etu kuribo, etu demand kuribo. Dimag biya, eku najana pra. Naga society eneka hoi kena ase. Ekjon ekjon ke biya pa pra, ekjon ekjon ke against kurile, ekjon ekjon ke curse kurile, moi la society ki hobo? Moi khan etu first janibo lage. Etu karne moi khan India democratic country koi. Democratic country ase koile toh all are equal, equality. Huru pra dangor sob ke eki rights ase. Moi khan awaz bi huni ase, moi la kotha bi huni ase. Hoile bi moi khan etu janibo lage. Ki ase? RTI, Right to Information, moi khan etu janibo lage. Manu khan ke curse kura lab toh, manu khan ke against kuri kena society ke biya kura lab toh, Right to Information ki ase koile toh, 2005 te India government pra etu commission banaise. Etu la opor te public khan kila department te hoile bi, kila chis te hoile bi, public laga faida karne ki department la hoile bi doubt ase koile toh etu information olabo pare. Kiba poisa toka te apni khan doubt ase, kunba pra, kunba department pra, kunba fund etu misuse kuri ase koile toh apni khan etu janibo koile toh RTI file kuribo karne. Central te bi ase, state te bi ase. Aru etu RTI file kura, etu information jama kura toh eku biya nohoi. Apni khan RTI file kuri kena, by chance, etu RTI file kura ke apni khan laga question, apni khan pra huta, etu ke satisfaction pa nai koile, information Commission, etu la opor te bi head ekta ase. Chief Information Commissioner enaka thake. By chance apni RTI etu department te tai file kurise, apni ke information pa nai, apni ke satisfied kuri dia nai kole apni etu commissioner osor te bi jabo paribo. Tai khan pra apni la information pura clear dibole ase. Etu opor te kunba manu pra khai dise, kunba manu pra kam bia kurise koile toh, etu opor te ki action lobole ase, moi khan etu lobo pare. Etu bi moi khan nijor pra lobole nohoi. Moi khan ekta democratic country ase, ekta government ase. Etu karne moi khan first RTI file kuribole la toh, RTI tu ki ase koile toh, sob manu bishi bhoi khai. Bhoi khabole na nohoi. Ekjon ekjon ke jhagra kuribo koa laga nohoi. Ekbar RTI file kura opor te bi social media te viral hoa bi dikhi ase. Etu kile kurise, etu kile kura nai koina. Sob manu pra kuribo pare, public khan, sob manu apni khan kuribo lage. Janibo lage first te. Najana hi bishi dangor problem ase. Public khan apni khan kobole mon hola toh, etu Chief Information Commissioner etu laga toh 5 sal thake. Aru tai la salary bi fix ase, tai la sal bi fix ase. Etu kile koile tai independent ekta thake. Kuntu government ke support kuribole bi nohoi, kuntu personally support kuribole nohoi. Etu karne 5 years laga tenure thake. Kile mane alag service nisna etu bi permanent kuri dise koile toh tai nijor pra nohole alag political party ke support kuri kena enika hoise koile toh public ka voice toh meaningless hoi jabo. Etu karne government pra banai ase, 5 sal karne, aro salary bi fix kuri na information commissioner toh eneka rakhe, Chief Information Commissioner toh. 2016 te government pra etu laga act opor te amendment olop change bi ani dia laga etu khobor bi apni khan jani thakibo. Aru jana nai koile etu olop change bi ani dia ase. Etu ki ase koile etia toh central government hat te ase. Ki etu tenure khan etu change kura laga aro ketia tai la change nokuribo, kuribo, salary kina kuribo, etu government hat te ase koi ase. Eneka time te moi khan janibole la ki ase koile toh government te fight kuribole bi ekta RTI officer bi aro RTI ekta department, etu commission bi bhal ase bhabna kure. Hoile bi moi khan sob janibole last te ki ase koile toh political power etu sobse upor hoi jai. Hoile bi democratic country ase, public khan ke moi kobole mon howa toh, apni khan public khan etu la opor te kun bi nai. Moi khan ni information na pa pra ase, moi khan ni na bisara pra ase, moi khan ni kosis na kura pra ase. Moi khan juldi gussa hoi jai, moi khan juldi mon biya pai. Kun bi jane bole try na kore. Apni khan public khan ke right ekta dia ase. Apni khan la leader choose kuribo karne. Apni khan la society banabo karne. Democratic country etu la under te. Etu karne public khan apni khan kobole mon jai. First apni khan information lobi. Etu piche te apni khan kun apni khan hodai 5 years apni khan opportunity pai. Apni khan la leaders nijor pra banabo karne. Apni laga driver, apni gari te bohi ase bole, apni laga driver keneka driver lobole mon ase, etu toh apni pra driver toh apni keneka driver rakhibole mon jai, apni pra rakhibole power India government pra di ase. Hoile bi moi khan pakla hoa pra, ai moi pra cholabo de eku nohoi, etu poisa lobi bole toh daru kha manu bi, nisa kha manu bi, gari cholabo na para manu bi ahai jena cholai, etu pra accident hoi. Moi khan laga voice power bishi ase. Moi khan la voice kumti ase bhabna nokuribi. Moi khan sobse huru ase bhabna nokuribi. Moi khan sob mon mili kena, mon unite kuri na, ekta kotha karne voice against corruption kurina uthise koile toh sob moi khan janibo aro sob moi khan laga ase koina, moi khan la future bi moi khan hat te ase koina aji RTI, Right to Information Act opor te olop sharing kuri dia ase. Apni khan buji pai ase koile manu khan ke share bi kuri dibi. Aro apni khan moi koa time te galti thakise koile apni comments bi kuri dibi, moi pin kuri dibo, bishi important hoi jabo. Aro apni khan subscribe, likes bi kuri dibi koina etu kotha bi janai di ase. Thank you.